Itu kurmae kelebihanna harus dimakan ganjil. Aja nagenna bali. Ciddi, tellu, lima, pitu, begitu. Supaya dia jadi obat. Nasaba kalau dia dimakan genap, itu tidak jadi obat. Itu sudah diteliti. Nah, ya makanya ko to manre karoma ipaganjili. Jadi meni bawang, ciddi, tellu, lima, pitu, asera. 11, 17. Iya. Itu kelebihannya kurma. Cuma engka makanja ladde, engka makanja ladde. Saya sering pakai. Iya ko meloki lao matinro, alaki air satu gelas, nappa malaki karoma tiga biji, terendam i. Pertama koro gelas e. Iyaro na wae makanja tu.